Abatuura ba Kakoma Ward, Mbarara City North bakyera kwehindura nk'enjoki z'ekyanda nikwo kukinga oruguuto ngu hatagira emotoka yoona eyacwekanisa. Abantu babatomera bwiso reeba aha mukabungo aha. Noreeba aho nka wahika aha tokutiina aha niha na. Orwo oruguuto rufiire kandi orwo oruguuto rurimu obuguzi bwingi. Amabaare goona agu barikukozesa enguuto ezindi nibagaiha kunuya. Hariyo sayiti ishatu zoona haihi ina. Ina! Oruguuto orwaitu nirwo rufiire nibaihayo amabaare ago bagyenda bakora ezindi enguuto. Ebiina, ebiina, obwire obw'omushana omucuucu nooba nooshusha ngu n'eihamba. Obwire obw'enjura enguuto nigaba amaziba. Okurugiirira aha batuura aba, enguuto erikuruga aha Bypass okutoora Kakoma ekaza Rubaya ekabahindukira ekizibu bwanyima ya butandu okweriisa akarungu aha ruguuto oru. Abantu b'emotoka za Sinotruk baagizire enshonga mpango nibatuvugira kubi, emihanda esiisikaire yaaba ebiina, turikuteera omuranga ngu ni UNRA, tukigamba ngu hati bamutereereze omuhanda, UNRA niyo erikukora tibarikubiikiriza, tinkumanya gavumenti neekireeba eta ahabw'okuba naitwe twenka abantu aba gavumenti. Omuhanda gufiire bataine h'okuraba kandi oshanga ngu egi eshaaha Sinotruk tihaine ah'ekuraba. Nanka egi oshanga nonyiga n'owakapiki orikwenda kumutomera wakireeba kwonka twena nitukumushoba. Abantu bafeereirwe amagara gaabo maingi, tuziikire abantu baingi ahabwa Sinotruk ezi, nibatuvugira kubi ahabw'enshonga ya bariya ab'amabaare. N'enguuto zaitu zifiire zaazamu ebiina. Embeera egi yagyemesereza baingi omu beebembezi hamwe na Pooriisi eya Mbarara District okuhika aha mwanya ogu okubahuumuriza. Kwonka aha kintu ky'omuhanda ogu twoshwa tuti. Kandi ekindi aba abantu aba nibariho nibakosho ninga nibavuga kubi munonga munonga. Eizooba bakaba nibenda kwita omwana waabo naija nayemereza driver akabavugira kubi kubagyezizeho kugamba nawe yagaruka yarivasinga kubatomera. Ahabw'okuba oruguuto rwa gavumenti nikyo rurikubakoresa amaisho tinkaija ngu nyije ndukore nimanya ebirikwetaaga hariho abakweta ba district engineer so nyimwaza basindika ki district engineer yakora assessment yagitwara so na nimbashaba ba leaders mureeba ninkahi reeba aho n'ekipapuro kihandiikye toshobora kwekarakaasa okwo. Habaho orukiiko rw'ekihama orutayikirizibwamu abanyamakuru Kandi bwanyima baagaaniiraho naitwe aha enshonga ya butandu yaayegyekyererwa abavugi ba loore eza Sinotruck. Amakuru aga gaashakwa Sande William omuri Mbarara.